Młodzy z nas z naszego regionu bardzo lubi Kasiepści piesniczci i te tradycyjny i nowociasny. To udokaznił drodzy festiwal Kasiepści spiwa w Lezenie. Łycijemy też jak sny, recytowały zece na konkursy rodny mływa w Chmielnie, bydze następny ućba Kasiepściuga, powiem też dolmi, że wse z wieldzima tradycja ma i dbało to młycy z dniową Kasiebizną. Trójstronne porozumienie powiatów. Takiego nie była błędy w całej Polsce, kiedy kartowski starosta, która była pierwszym inicjatora dreźba z powiata tatrzańskim. Z którym miły dwóch czasy była łączba chocletymy, że starosta westrzyjnego powiaty Kasiep i rodowitą góralką. Przedstawiciele i zespołu uczestniczyły w naszym zjeździe Kaszubów 2 lata temu w Kartuzach, byli na naszych imprezach plenerowych, tak samo łowiczanie, my byliśmy u nich na ich biesiadach, wyjeżdżały nasze zespoły na festiwale. Równak kontakt góralów z Kasiepama było i wiele rachly. Wiemy, że nasi praojcowie i tak się tego jechali do Ameryki, a jak jechali do Ameryki, to musieli jechać bez Kaszuby. Trochę ich tu zostało i tak jest, że chyba Kaszubi to są te górale, co się na statek nie dostali, ale to tak mówi porzekadło. Myśmy się stretli po to, co by być silni i bogatsi sobą, pokazać światu, że coś mamy pięknego, że te nasze regiony to jest wielka skarbnica polskiej kultury, a jeżeli Europa kulturą się tworzy, no to ta kultura polska, kultura ludowa jest piękno, bogato, wielko i możemy i tym Europę i świat ucieszyć. Wyróżniamy się tą kulturą chyba ze względu na to, że dokładamy dużo staranności i dbałości do pielęgnowania tej kultury, do tradycji. To było dobrze widzieć nawet przed podpisaniem umowy. W ledowych strojach byli starostowie, wicestarostowie i przednikowie referatów, co zajmują się kulturą i turystyką. To gwasno parą ci za z tym, że na pierwszym myle wśród celów je umocniwanie regionalnej awernoty mieszkańców, a zary płytymy. Chcemy się promować przede wszystkim, żeby w kraju, żeby się ludzie znali nawzajem, bo wydaje mi się, że za mało znamy regiony, nasze piękne regiony polskie. Jeszcze pół godziny. Mieszkamy w Donimierzu, w gminie Szemut, a gmina Szemut leży na Kaszubach. Donimierz to są dwie wse szlacheckie, Mały Donimierz i Wielki Donimierz. I sama nazwa pochodzi od mierzenia dołów. Taka jest etymologia tej wse, bo tak profesor trener toponimii właśnie powiatu wejherowskiego pisze. Donimierz jest bardzo starą wsą i ma bardzo wiele pięknych nazw. Nazwy te stałe do dziś. Jest to Częstotalże, no są to Nowincie, Gansu Krzywda, Zabłotne, Szankowuno, Biedaki są nawet, Górę, Maszyna. Te nazwy do dzisiejszego dnia stałe w tej naszej gminie. Dzysy dolmierz je mało znaczącą wsą chłec jeść po wojnie, był sedzbą gminy. Była tam też poczta i przychodnie zdrowia. A jeść przódę była to bardzo znany wies. Przede wszystkim jest słynny z rodu donimirskich. Oni przebyli tu w 1550 roku herbu Brochwicz. To są ci donimirscy, co już do dziś dnia istnieją i nawet jedna ze szkół w powiecie sztumskim ma nazwa donimirskich. I to jest ród znany w Polsce i właśnie był wsławiony w powstaniu styczniowym, w walce właśnie donimirscy. No, dziś Dolmierz są taką rolniczą typową, bo te majątki szlacheckie są rozparcelowane. Było tu również majątek do dziś jeszcze istniejących rodów Fonzelewskich. To byli zacni gospodarze, szlachcice, szlachetne ludzie. Tak. I to się wywiodło od Józefa Żelewskiego. Później Władysław miał rodzinę, a teraz ja mam tylko 3 córki. I mąż zmarł. W wojnie nam wszystko zabrali i my stali zupełnie bez inwentarza. Co Niemcy nie wziął, to wziął Rusk. To masa zbidoli pomału. W centrum Dolmierza stoi jeść 3-klasowa szkoła,
Wiaci barowyźnym dzila łyczbę je regionalizm. Gmina Szemut ma swój herb i w tym herbie znajdują się elementy kaszubskie, które są nierozerwalnie z Kaszubami związane. Chciałabym, żebyście wy powiedziały, jakie to są elementy. W górnej części herbu znajduje się gryf. Gryf jest połową lwa, połową orła. Jest on herbem Kaszub. Kolor zielony oznacza kolor pól i lasów. Kolor niebieski oznacza kolor mórz, jezior, rzek. Kolor żółty oznacza zboża. W herbie są kłosy, bo jest pełno rolników. A na dole jest trąbka, ponieważ przez nasze tereny prowadzi już lak pocztowy. Wszystkie te kolory z herbu nawiązują do haftu kaszubskiego. Ja pochodzę z południa Polski i przyjechałam tu 29 lat temu. Bardzo mnie interesuje kasiebizna. Ja so od młodszych lat interesowa kasiebizną i teraz ja prowadzę w Dolmierzu w szkole zajęcia z edukacji regionalnej. Bardzo mnie to interesuje, przygotowuję też dzieci do różnych konkursów prozy i poezji kasiebskiej. Szkoła w Dolmierze je filią Szemuta, dokąd idą później dolmirscy absolwence. Tam też mają leżność poznawać widzoły swojej tatczyzny. A dzieci z Dolmierza uczą się dobrze. Jedna z uczenniców latos doszła aż do wojewódzkiego finału konkursu Rodny Mływa w Chmielnie. Mister Gre. Słychuj, Banito, jak brzuska płacie, jak zybie sązieto, jak desiałe cutłeły, do nieba sałe nesiu. Łydyc knisał, weź do notatcie zno. Wierzbę płacium, widno zelono, werwuny z mankwalei spikły. Je cechłe, jak po świętojańskim grzemłece. Le miło ta zwiestnica ziecygłe rozlubił sa malownym grzychał, ślifowunu w cyklu weźno diamentą, chternemu sztełt na dół Bóg, człowiek praswianty. Słychuj, Apuello, Mister Gre, jak recią lasę, wałełeś trund walum, left zamyślony w bezrechu stewy, a nie błecesku farwnym grzemłetą. Dla sławę, weź do notatcie zno. Dają mływa wielki skor, droższe niż innych 100. Nie bez przyczyny przypominają nam... To je wyimki z wiszte Alois Głennygla, chtarnego miona specjalną nadgroda co roku przez newy gminę Szemut w Chmielnie. Latos na 33. konkursy Rodny Mływe dostaje od Amroka Etmańskie z powiaty Gduńścigłe, któren pierwszy rys reprezentowany był wnet we wszystkich kategoriach. Z roku na rok coraz więcej uczestników bierze w tym udział, coraz więcej młodzieży. Szczególne podziękowania należą się tym wytrwałym, biorącym z roku na rok udział i organizatorom, a więc szkolnym, którzy na co dzień parają się przekazują swoją wiedzę, swoje umiejętności, a przez to możemy tutaj cieszyć się co roku taką wspaniałą ilością laureatów. A latos było wieldzie do bacy dzytków z powiaty Betowścigłe. Jaś w czterech na 6 kategoriach wygrał najlepszy recytator z tego terenu. W kategorii klas 1-3 pierwszy myl zajęła Natalia Schroeder z Parchowa. W kategorii 4-6 Patrycja Tusiński z Brzezna Szlachecćgłe. Z tej samej wsaje Monika Sjunt-Brzeziński, która dobyła westrzot gimnazjalistów, a westrzot dorosłych Anna Gliściński z Lepińców. Plus w kategorii przedszkołowy dobyła Natalia Grejnka z Kłyscyrścigłe, a w ponadgimnazjalnych Martyna Merchel z Karteścigłe.
To je wielki święto. Je to święto Kasiepści młewe, je to taki prawdziwy strawa duchowy, tak myślę. I tak widzę, że dla tych dzieci, co przyjeżdżają, to dla nich bardzo tacy wielki wydarzeni. Oni tak to przeżywają, oni tak się z tego cieszą, oni tacy są jakby naładowani tym wszystkim, co oni tyle widzą, że je wczoraj uczyłam, że dzieci chcą się uczyć po kasiepsku. To je nowy, tyle pruszcz przejechał. I ja czułam, jak te dzieci gadały, my chcemy się uczyć po kasiepsku, my chcemy być lepsi. To jest jąto całych Kasiep, a łekrom recytatorów i szkolnych bezpłystrzydno uczciwy je całych mielnej łykłeli. W jednej uroczystym msi po kasiepskich tarno mały prawie przydnik jury, ksiądz profesor Jan Walkuś z Lublina. Latus nie mógł przejechać, a msią odprawił ksiądz prałat Marek Trybewści z Kartys. W minionych latach byle taki, co zapowiadale, że Kasiepści wnet zginie, że można nim gadać z doma, ale nie budować literatury. Że to w jednej będzie głębszy język głębszych leci. A tymczasem w jednej bele i taki, co sam bileły Kaszepi znam w szkole, w urzędach, w kłysce. Bele taki, co przypominale, że nie może być z narodu bez swojej mływy, bo inaczej naród zginie. Nam, Kaszebom, nasza mływa, jedno przypomina nasze korzenie i naszą wiarę. Jan Karności pisał kiedyś: "Jobym leno chcę, żeby twojej mływe, co ją Pan Bóg dał, nie przekryły groby." Kaszebie nie mieli letki łyże co nigdy, ale może przez to oni zrobili sam twardy i nieugięty. Kaszebi jedno wiedzele, że nigdy do zguby nie przyjdą Kaszebę, były mecz i moment zbłyga. Je popełnia grzech dziejowy, że je do dzieci nie gada po kasiepsku, bo je doma ze starką ma, z wszystkimi innymi, inaczej nie potrafię gadać. A nie wiem czemu, ale od wczoraj do dzieci je gadany po kasiepsku. Maszop syt wycignął z głębi. Z drzwi, a tam w niej co sokłąbi. Łekropnigłe, rogatigłe, przed tym ciągiem warczą cigłę. Brrr. Łojej, łojej, łojej. Kąsk zdziwiony cyrnął pylcem, a ten płetwór buch łekłelcem. Bez kłedemknął, kąsec chcał i głos taci z sobie dył. Tej rzekł jedin: "Jegłe znum, to je młeszci dybał sum." Młe Janenka tak mnie rzekła: "Kto w cąg warci, ten jest z piekła." Brrr. Tak sprawę musimy stawić, bez od je bładało spławić. "Śmiercą cążką," rzekle chłopi, "zginąć musi, trzeba go topić." Jo, jo, jo. Na głębi z napłebie żele, wioldzi byłt tej zatrzymiele. Zdrżą, a płetwór w skrzeni dnie. Slipia łyszczy, szczerzy kłe. I jak sąd kozą, tak zrobiele. Dybła w młeżu utopiele. Młerszci kłyron nura dył. I tak z młeża zaterczył. Frrrr. Przyjechał do niej młodzieniec, piękno płe prosił wieniec. Rzekł do niej słóweczko, pójdź ze mną, dzeweczko, ten młody jest, ten młody jest. Rzekł do niej słóweczko. Tak jak Mielno zwony jest stolecą rodnym Młewe, tak Lezeno je gwasno stolecą Kasiepści spiwe. I dreci rys odbył się tam festiwal Łytaci prawie nazwie. Festiwal Barołyduny, na którym przejechało wiele solistów i karnów znanych i atyś ciastonowych.
że samое to ce baror wie. Tak chcę ciebie mieć łezę, przeżywać wespół miły dnie. Lestegne nasie nigdeju, stał nie połączą tu. Do młodych, do starych, do wszystkich. Nie? Zecy są bardzo fajnie przygotowani. Należałyby nawet rzec profesjonalnie. Same tam wiesz tego danie to może zecy bare nudzi i zniechęciwo, bo to jednak język jest dość ciężki, a poprzez śpiew czy takie tańce to bardziej przecigo. Łekrom pierwszych mylów jury przyznało tyś 2 Grand Prix. Wśród solistów dostuje Bartłomiej Kunc z Lezena, a z Karnów młodzieżna ze szkoły podstawowej nr 2 z Corys bardziej Kasiepścigłe Słabska. Mamy wykonawców od solistów przez zespoły kameralne aż do większych zespołów, a nawet bym powiedział pewnych inscenizacji piosenek. Także jest ogromny wachlarz, no niemalże jak na festiwalu piosenki opolskiej. Najważniejsza rzecz, kwintesencja tego festiwalu to, że nowa piosenka pojawiła się, kaszubska, i ma się bardzo dobrze i myślę, że tutaj jest miejsce, że będzie się idealnie rozwijała w dalszym ciągu. Metek ci sleme wstec, co be dotkłe trójno serc. Niech z nich windze dobra młec. Ty artysta, ta se chcesz na festiwal do Opola, czy co? Do Opola prawie. My tu mamy w Leznie swój festiwal. Tam tyś dywają Grand Prix. Tabak wesna chce to zgarnąć. Kujo tak dla se spiwą. Ty myślisz, że po kasiepsku to so spiwo blues na festiwalach czy jakich konkursach? No pewno. Spiwoni to je najlżejszy i najlepszy uczba języka. Jakby je rozumie spiwa, to je by so też redpo spiwa po naszemu. A teraz mamy teli fejn snyżech piesniów. To so aż chce spiwać. Płej do nas me muzyka i spiw. Chcemy niest wdech każdy dom. Te miłe u ciebie zazdawały. Ja, łańce i od godziny nawołuje. Le na niego słuchi, te dalek zańdzyś. I oso tak spiewam, bo ja bardzo lubię ta piesnia. A to jest dobrze, że to je tu przeszła. Kuje tyś so często spiwam, na przykład moje strony. Moje strony, są najlepsze z wszystkich stron. Nawet nie wie to, jak mi się widzi ta piesnia. A mnie się widzi, mój tata kupił kłeza, trzedek ci zaniadył, przewiązuje do łeza i taci profit miał. I cały profit w tym, ci ledze handlu śpiewają kasiepści piesnie, były przez to do zyru so nasza mływa. Te prawisz jak szkolny. Dobrze, Gydy. W
Kasiebi z niej myl na wsiedkłe i dla wsieściech. I dla tych, co śpiewają w karnach folklorystycznych, i dla tych, co śpiewają rokłewe piesnie. I na te, co są śpiewuny i w kłescele, i w szkole. Kły to są nasze korzenie, a bez korzeni kłaźdy drzewo usychu. No jo, na kłeże nie trzeba lecłedum. Le ni z góry, le z dołu trzeba je podlewać. Dzęka błęgły, że są pisarze, co derch tworzył wiele nowych rzeczy. Dzęka tyś tym, co ciedes napisale wiele belnych dokizów. I dzanka tyś tym, który rozmieją mądrze sneło korzystać i zweskiwać. Łe tam dobro śpiew cześć, terenne korzeni górz. Łe do nas muzyka i śpiew, ze śpiew chcemy nie zdepłeś i dom. Tu na skarniach użyć śpiew, nasze serca w nocy oby są. Łe do nas muzyka i śpiew, ze śpiew chcemy nie zdepłeś i dom. Tu na skarniach użyć śpiew, nasze serca to co oby są. My te kwiatki znamy wstecz, co we dotkłe trójno serc. Niech z nich widzę dobra łez, ja ci doście slewi rzec. Łej do nas, łej muzyka i śpiew, chcemy nie zdepłeś i dom. Tu na skarniach uczy śpiew, nasze serca w nocy ope są. Łej do nas, łej muzyka i śpiew, chcemy nie zdepłeś i dom. Tu na skarniach uczy śpiew, nasze serca w nocy ope są. Nasze serca w nocy ope są.